Meic guayna ta thuanc riu e, CK Glocal cham ruina asei hei 39 Youth Day cum Sports Meet tuang RBCC Longmai Zone rui lengloumei bam khou gang tangna bam la the, taw taw ai dingna bammei hei Longmai 2 Baptist Church tuang kadaeng khou dingna bam e. Kumna asei hei choir competition kaganv tingsangna machun gangmei choir competition tuang kamung hei tat kei puni the, asat makmei lungc khou. Kumna churches 27 khou ruina participate sw puni e. Kumna lu kabah gay kamei Ravguangc hym tidai nimei tuang lu katuang katuang church ruina machunna asei thu aramhmei tuang church ruina champion la puni the, hamhmei tei expectation kawna Ravguangc hym tidaimei le kazauhna swlou khang ready swna bam gaymei nunc guay tuang lwn tei asei how the, na masei peyna gangna bam the. Ta kamei tuang date zaeng neih khat neih nei hu tu tei masei ganv ching khat dawna heikumna gangna bammei tuang e, tiki asei hei more than 1500 mansei hei kumna gangna bam the, puipu nunc ni gang bam e, nasamna ra gangna bam e, sei tuang October 27 Sunday tuang tingmik khou meic peyna heikumna gangna bam gay the. Kumna Ravguangc tuang hym tidai khang ruina tat keina bammei tuang kamung khou hei CK Glocal ruina heikumna coverage swna tatna bammei tuang the. Mathangmei tuang update heikumna meic guayna zauc chapna da khou. Sei hei 27 October khou tamruhna saku tangmei Youth Day cum Sports Meet tuang khapliangmei tuang tingmik hei sei hei tat keina bam the, taw kalan hei choir competition hei nai puni the, kumna church suina chanei khou ruina choir competition hei tat kei puni the, kumna quick talk battle khatni item baih baihmei kazat azu interesting swmei tuang item hei kumna tat kei puni the. Kumna asat makmei lungc khou choir competition hei kahow puni the, kumna sei hei mansei 1500 above hei taw taw hei kumna gang tangna bam the. Date 24, 25 khatni 26 ta kamei zaeng neih nei neih thumh hu tu tei mansei gang rau sina bam tuang e, kummei cho tiki thu sei hei Sunday ni sw the, chuti nai gaymei zaeng khou ruina mansei attendance hei peyna kaw kuna bam the. Kumna asat makmei lungc khou choir competition hei kaw puni the, puipu nunc hamhmei the mei tuang Longmai area khou bammei churches 27 khou ruina mansei hei meic peyna heikumna guangna bam the. Kumna Ravguangc hym tidailou khang chabuan nunc kaguay ruina lu swan chuyna heikumna swlou puni the. Heikum thina nangniw guay ready sw tha? Ready sw the. Ready sw the. Ready sw the. Tabui church rui cho? Longmai 4 Church. Aram Longmai 1 choir competition sw nimei ready sw tha? Ready sw the. Hei khou expectation tabui nai bo? Ram mak khe. Gay, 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 gay pun ning the. Anybody? First position la puni sa, la puni the samei lwm gay tha. Okay. Asei hei, asei rui reymei ni, thou gangmei. Asei rui reymei de kha. Hei khou natow nana nunc guay ruina choir competition sw nimei khou tabui tuang expectation nang rui lwm gaymei tabui nai bo, kaniw guay tabui salou ni bo? Lwm gaymei thu pass la ni lwm gayna guang tuang the. Tabui tuang church khou rui cho? Khumzi TBC. Khumzi TBC. Baihmei church thu first tilalou ni mak kha. Tiki thu ra rui ningmei di sa. Gay the, taw hei katuang katuang church ruina first position la puni the samei tuang lwm gaymei naina kakhang kakhang taw hei ready khou naina bam the. Abei tina ganglou cameraman. Sister, tabui tuang church khou rui cho? Aniw Khumzi 3 khou rui. Khumzi 3 Baptist Church ni. Hei kiu first position la puni the samei lwm gay tha choir competition? Lwm gaymei thu nai the aniw khou ni. Suspect tina nai kazi cho. Tabui salou ni bo? Ataw hei meibu tuk tuk tukna saw bam kazi cho. Se sir salou tu. First lamei langmei tei thu lou khat the ki Ravguangc hym ngaumei tuang swna swan ni the twna dungc tuang ni the. Tabui salou ni bo? First la puni samei lwm gay. Lwm gay de ni. Tabui tuang rock khou swloumei cho, tenor ni bass ni? Bass khou swan ni. Bass ni. Hei khou na tuang nang bass rui swanmei hei pura full confidence nai tha. Oh, hei tu full confidence nai tha. Ngam de nu, tang sa sa ngam. Mei ni sa ni ta. Oh, sa tu. La puni ni. Okay. Thuanc ku the, na chabuan nunc guay hei hope gay hak gay hakna dungcna bam gay the, kum tina taw hei. Asei hei pui nunc guay ni peyna gangna bam gay the, chabuan nunc choir competition hei nai pun the na salou tina, ana nunc guay tuang lam zauh khang asei tu zauclou ni the na gang bam gaymei pui nunc kaguay ruina Asei hei tabui tuang church khou ruina first position la puni cho samei tei kaniw ni kumna kakhan bam khang the. Tabui tuang church ruina la bam kachi ba tau hei swan tu swan thau hei tiki tho. Lungmei wan san kachi sa. Salou thaymei cho. Salou thaymei ni. Tabui la salou ni bo. Sui sui suimei la pang. Kumna gayna sui sui suimei la pang the. Gay the, thuanc ku the, kumna tau hei. Chabuan nunc khatni meipui nunc guay, meic peyna kumna gangna bam the. Asa makmei lungc khou choir competition hei kumna kahow puni the. Begin with God, end with no regrets twmei tuang latdyn bangc khou Longmei 2 Baptist Church ruina host louna, mei tuang 39 Youth Days cum Sports Meet hei atau tau hei kumna takeina bam the, sei khamhmei tuang timik the, meic peyna guangna bam the. Asa makmei lungc khou choir competition tuang kahow puni the, meic guayna zauc chamlou khou mathangc takeimei tuang kaduan kaguay ta hei kumna update swna bam dat puni. Serial number C Longmei, sangdalou gana bam pu tho. Tau.